¿Pero por qué sí? Pues porque sí. ¿Y si yo te dijera que no? Dígame usted, señor mío, las causas de ese no. Dime tú, doméstica perseverante, las causas de ese sí. Cuando yo era niño, una mujer estranguló a su esposo. Yo con mis libros tengo bastante. No es lo que se ve por fuera. Está lleno de cosas ocultas. Cosas que no está bien que sean dichas por una servidora. Diga usted, Belisa. Belisa. Más alto. ¡Belisa! Pero mamá, ¿y yo? Tú estás conforme, naturalmente. Las ovejas se llevan al mercado. En el mercado dan dinero por ellas. El dinero da la hermosura. ¡Y la hermosura es codiciada por los demás hombres! Amor, amor, entre mis muslos cerrados, nada como un pez el sol. ¿Qué dice Marcolfa? ¿Qué dice? ¿Y qué es esto que me pasa? ¿Qué es esto? Buena noche de boda, tenga mi señor. Me puso a la cama las finas ropas de hilo que tiene. Marcolfa. Con tantos encajes pareces una ola. Y me das el mismo miedo que de niño tuve al mar. El que me busque con ardor me encontrará. Mi sed no se apaga nunca. ¿Soy yo o es la música? ¿Te molesto? ¿Cómo es posible? Es un bonito nombre. Perlimplín. Yo te amo. Oh, caballerito, esa es tu obligación. Antes de casarme contigo, yo no te quería. Yo no había podido imaginarme tu cuerpo hasta que lo vi por el ojo de la cerradura cuando te vestían de novia. Y entonces fue cuando sentí el amor. ¿Qué es eso? El reloj. Son las 5. Hora de dormir. ¿Me das permiso para que me quite la casaca? Desde luego. Y apaga la luz, si te place. Cuando las cosas están claras, el hombre se figura que no tiene necesidad de descubrirlas. El alma de Perlimplín, chica y asustada, como un patito recién nacido, se enriquece y sublima en estos instantes. El público está impaciente. Y tiene razón. ¿Vamos? ¡Vamos! 5 barcones sobre la ciudad. Don Perlimplín, ¿te hacemos un mal o un bien? Un bien, porque no es justo poner ante las miradas del público el infortunio de un hombre bueno. Es verdad, compadrillo, que no es lo mismo decir yo he visto que se dice. Ha corrido el aire como nunca. ¿Y por qué tienen los balcones 5 escalas que llegan al suelo? ¿Y de quiénes son aquellos 5 sombreros que veo debajo de los balcones? Los borrachitos que van y vienen. Todo lo explicas bien. No soy mentirosilla. Y yo cada minuto te quiero más. Así me gusta. Cógeme la mano, amor, que vengo muy mal herido. Herido de amor huido. Herido, muerto de amor. Debe tener la piel morena. Y sus besos deben perfumar y escocer al mismo tiempo, como el azafrán y el clavo. A veces pasa por debajo de mis balcones y mece su mano lentamente en un saludo que hace temblar mis pechos. Comprendo que vives un drama. Perlimplín. Yo sé que tú me eres fiel. No conocí más hombre que mi maridito. Yo lo sé todo. Me di cuenta enseguida. Tú eres joven y yo soy viejo. Jamás he visto un hombre en que lo varonil y lo delicado se den de una manera más armónica. Yo no le he visto la cara, pero lo que no cabe duda es de que me ama como yo deseo. Pero estas cartas de él hablan de mí, de mi cuerpo. Las almas hermosas están en los bordes de la muerte, reclinadas sobre cabelleras blanquísimas y manos macilentas.
Belisa, no es tu alma lo que yo deseo, sino tu blanco y mórbido cuerpo estremecido. Como soy un viejo, quiero sacrificarme por ti. El amor de Belisa me ha dado un tesoro precioso que yo ignoraba. ¿Ves? Ahora cierro los ojos y veo lo que quiero. Yo necesito que ella ame a ese joven más que a su propio cuerpo. Y no hay duda de que lo ama. Me da miedo de oírlo. La noche de anís y plata relumbra por los tejados. Relumbra por los tejados. Platas de arroyos y espejos y anís de tus muslos blancos. Y anís de tus muslos blancos. Se mueren de amor los ramos. ¡Noche! ¡Noche mía de menta y lapislázuli! Más ardor que nunca. ¿Por qué? Porque lo quiero. Pues vendrá. Es verdad que tú me ayudaste a quererlo. ¿Cómo ahora te ayudaré a llorarlo? Salta a las tapias de mi jardín. Envuelto en su capa roja. Roja como su sangre. ¿Qué vas a hacer? Él te querrá con el amor infinito de los difuntos. Y yo quedaré libre de esta oscura pesadilla de tu cuerpo grandioso. ¡Don Perlimplín, marido ruin! ¡Cómo le mates, te mato a ti! Tu marido acaba de matarme con este puñal de esmeraldas. ¡Perlimplín! Soy mi alma, y tú eres tu cuerpo. Déjame en este último instante, puesto que tanto me has querido, morir abrazado a él. Sí, pero... ¿y el joven? ¿Por qué me has engañado? ¿El joven? ¡Le quiero! ¡Le quiero con toda la fuerza de mi carne y de mi alma! Pero, ¿dónde está el joven de la capa roja? ¡Dios mío! ¿Dónde está? Don Perlimplín, ¿la estás oyendo?